Terdengar di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja saudara berada. Inilah Radio Republik Indonesia. Assalamualaikum, Bang. Salam. Lagi ngapain? Ini ngurusin kebun. Ya. Pulang apa pakai dicungkil-cungkil? Ya abisnya kemarin kehabisan bensin, dorong-dorong gua pulang lagi, gedek gua. Lah, emang apa, Bang? Lah itu katanya ada peraturan baru. Oh, peraturan baru yang Iya. kata beli bensin sekarang pakai aplikasi. Iya. Hah? Iya. Emang ribet, Bang, orang zaman sekarang. Masuk pom bensin, gua keluar lagi aja, gua kesel. Habis begini, Bang. Bersin-bersin habis dari Bekasi. Habis itu kita lanjut ke Ciledug. Lah kalau beli bensin pakai aplikasi, nanti kita datang-datang bisa meledug. Nah, itu dia yang gua ngeri. Gua udah cemong, udah kayak cemong kayak begitu ya tambah cemong lagi. Ada ngeselin emang. Berburu kerpalang ajar. Jangan lupa makan pisang raje. Iya. Sekarang peraturannya makin kurang ajar. Yang bikin ade-ade aja. Ah, pulang ah. Bodek. Selamat pagi saudara pendengar di seluruh kepulauan Nusantara, bahkan di mana saja.